Pilaanin iti ang kaso nga panaglabsing iti Republic Act 9165 no Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 dagiti duwang subject iti anti-illegal drug bypass operation iti kastimot lang oras iti kalman napasamak iti barangay Sevilla iti syudad iti San Fernando. May palagip nga dagitay suspect ket nabigbig ani Jerome Ebol yang kimagat agtaw ni talupulok ket maysa kinagna iti barangay Puro iti syudad iti San Fernando kenati kadwana iti live-in partner na nga ni Mika Angeles yang ki Franco agtaon iti 20 ket 3 native iti Taguig City nga matemporaryo ngagna iti barangay Paniksikan San Juan La Union kaya nakastamot iti total ta idi kalman ket awan palaeng detoy sigurado nga bilang or kadag iti diti illegal drugs diti shabu kaya na marijuana nga naala manipod kadagiti subject ket adamoten iti report manipod iti PNP nga daytoy kataag dagsen iti 7 grams nga ti mapatapat nga gatad na ket 47,600 pesos. Bale RA 9165 under section 5 which is so that iti using iti section 11 so that iti possession iti section 12 nga so that iti nakalaan iti paraphernalia ken kastamot section 15 nga so daytoy iti panagapositibo or using of illegal drugs. Bale iti panakipat patang tayo iti investigator on case na babaan kini Police Corporal Jason Timbawen iti San Fernando City Police Station na nakamat ng iti dua ket timalan iti drug testing ng detoy lang lalaki iti positibo iti methamphetamine una deti shabu kaya nakastamot positive pedetoy nga guskusar iti marijuana. Kata na ipilamaten iti kaso nalpas iti trabaho iti biyang iti PNP may panggap iti napasamak nga bypass operation na kat iyo rin dalang rin no anya iti desisyon iti piskalya no dati kat dati makita da nga probable cause na no merit ng nagruna dati babae ta based diti naalating informasyon awamwet iti naala na ng conspiracy kadwa na gamin iti napasamak diti nga bypass operation sa nga pinalaan da nga iti 9165 dili duwa kata mamwanto siguro by iti sumarsaruno nga aldaw no deti kat madismiss uno ag progress iti kaso deti babae takas kun angarod kat awamot iti naalada ngem iti napasamak gamin deti bypass operation ket nagkuyog digiti live-in partner so iti yagdama agtaltalinay dagitoy iti custodial facility iti San Fernando City Police Station for proper disposition. Bombo Marquisio Kabasan reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa La Union, Basta Radyo, Bumbo!